Mir waren dobäi wéi de Grand-Duc d'Gare um Belval ageweit huet an hunn eis mam Architekt Jim Clemes ënnerhalen. Bâtir une gare au XXIe siècle n'est pas un geste neutre. C'est d'ailleurs la première fois que les chemins de fer luxembourgeois construisent, on peut presque dire inventent, une gare de toutes pièces, alors que d'autres autour de la capitale sont d'ores et déjà prévues. Née de la volonté de faire de Belval un nouveau pôle d'attraction, la gare de Belval représente l'un des maillons essentiels d'accès à cette zone par les transports en commun. La gare est depuis toujours un lieu de brassage social et culturel, où se croisent les populations les plus diverses. Elles ont inspiré bien des artistes qui voyaient un reflet de la société industrielle en train d'éclore. Pas loin de deux siècles après l'apparition du chemin de fer, la gare n'a pas cessé d'exercer une certaine fascination sur le public. Elle est tout à la fois la porte d'entrée d'une ville et l'ouverture vers l'ailleurs. Wat waren d'Erausforderungen bei dëser Gare? A wat op den Zuch geluede gëtt a fortgeschéckt gëtt an d'Welt, kënnt hei um Belval zesummen, gëtt hei, déi Zich ginn zesummegebaut a gi vun hei aus an d'Welt. Trafic vun der Eisebunn huet net dierfen ënnerbrach ginn. Op där aner Säit huet d'Eisebunn jo och selwer gesot, dass si wéinstens an eng Richtung ëmmer muss fräi Faart hunn. Dat heescht, mir haten eng Kéier déi Gleise vun Arcelor-Mittal do, plus ee Gleis vun der Eisebunn, vun CFL, déi zu all Zäit hu misse fonctionnéieren. An deem Kontext e Gebai bauen, mat deenen Erausfuerderungen, déi mer hei hunn, dat ass natierlech e groussen Défi. Deux passerelles raccordent la gare d'une part au complexe Plaza 1, à la Rockhal et à la terrasse des Hauts-Fourneaux. Bon, ech mengen, hei ass effektiv eng gewësse Renaissance vun der Eisebunn, déi een hei spiert, effektiv, wat d'Gare ubetrëfft. C'est à monsieur Alex Kremer, directeur général, qu'est revenu l'honneur de saluer les hôtes. Le transport de ce nombre croissant de voyageurs dans les conditions optimales demande par ailleurs des investissements continus afin d'adapter les capacités à l'évolution de la demande. Monsieur le ministre Wiesler évoqua les efforts que le gouvernement entreprend pour développer les infrastructures du pays. C'est aussi la marque de l'intérêt que vous portez à la mobilité au Luxembourg, au transport public. Monsieur Jean-Marie Franciscus donna les explications techniques nécessaires. Comme c'est souvent le cas, c'est de la contrainte qu'est née la belle idée de voir la gare enjamber les rails. Rails déjà présents, avec la hauteur importante des caténaires. Ils obligeaient l'architecte à déployer son imagination. Et la toiture a une surface de 3100 mètres carrés. La plateforme fait 120 mètres de long. C'est un projet aérien et aéré que Jim Clemens a conçu de manière originale puisqu'il est rare de voir une gare passer au-dessus des quais. Un pas déterminant pour le quartier innovant de Belval. Hëlleft déi Gare hei dem Belval? Hei ass jo e Site, deen een am Allgemengen, wou vill ëffentlechen Transport, Transport soll gemaach ginn, 60 Prozent individuell a 40 Prozent ëffentlechen Transport, wat ganz vill ass. An dofir ass déi Gare hei natierlech e Kärstéck. Les quais sont littéralement avalés par la gare qui les surplombe. Le bâtiment semble planer au-dessus des voies. Ses pattes semblent protéger les quais comme une femelle mettrait ses petits à l'abri sous elle. La gare de Belval Université n'est évidemment pas que symbole et image. C'est aussi un concentré de technologie qui a nécessité une ingénierie des plus pointues. Ainsi, la coque de béton a été réalisée sur place, coulée dans de coffrages spécialement conçus pour l'occasion. Le toit est recouvert d'une membrane translucide qui sert de protection solaire. Une triple couche de film imprimé à damier se gonfle ou se dégonfle pour laisser passer plus ou moins de lumière et de chaleur. La volonté de l'architecte a été de mettre en avant la notion de mouvement, de voyage, de dynamisme. D'Aweiungen hei um Belval, dat si jo, ass dat elo schonn eng Routine ginn oder ass dat ëmmer eppes Neies? Esou eng Inauguratioun wéi déi vun haut ass natierlech eppes ganz Exzeptionelles. Ëmmerhin ass et fir d'Stad Esch déi zweet Gare, déi mär kréien, fir de Belval een Échangeur de mobilité, deen eng zentral Plaz am Gesamtprojet huet. Mee ech mengen, et geet eigentlech manner ëm d'Aweiungen, mär geet et drëm, datt et um Belval virugeet, well et si ganz vill Leit, déi analyséieren ëmmer déi Saachen, déi. déi net esou gutt viruginn, an där sinn et der Gott sei Dank net vill, mee déi Saachen, déi gutt viruginn, där sinn et der ganz vill. Eng Gare ass natierlech eppes Formidables vum Sujet hier, well et e Lieu de passage ass, et ass e Lieu de brassage, et sinn esou vill Biller, och déi een aus dem Kino kennt, déi ee kennt aus Romanen. Et ginn e puer Projeten, déi net all Dag eng Kéier gemaach ginn, an eng Gare ass een dovun, an dofir ass dat natierlech eppes Extraordinäres, fir dat kënnen eng Kéier ze realiséieren. La volonté de l'architecte a été de mettre en avant la notion de mouvement. Il rompt avec la rectitude de la plupart des édifices ferroviaires en dessinant une forme organique, animale, douce et ronde qui fait penser à une chenille ou à mille pattes en mouvement. L'animal évoque la transformation et donne ainsi l'amorce que quelque chose qui va plus loin. L'image énergique d'un bâtiment novateur. An wéi sidd der op déi Iddi komm, den Design vun der Gare? Den Design vun der Gare ass am Fong all ganz banal, Form follows function. Mat der Gare hu mer eng Verlängerung vun dem Espace urbain vum Site Agora. Mir reechen eriwwer op den Territoire südlech, dat heescht Richtung Frankräich, mat deem, mat deene ganze Projeten, déi amgaange sinn, och an de Käpp nach op franséischem Territoire ze wuessen, soudass dat Ganzt en e Lieu de passage de transition ass, deen net am Buedem läit, mee iwwert de Gleisen ass. Domat ass am Fong eng eng Méiglechkeet ginn, eppes ze maachen, wat e bëssen extraordinaire ass, vun, wéi gesot, deem Wuerm, dee sech iwwert iwwert d'Gleise beweegt. An dat ass dat ginn, wat mer hei, wat mer hei elo gesinn. Lieu de passage, lieu d'échange, la gare est pensée comme une place de marché où les diverses fonctions commerciales sont intégrées. Déi mam Fliger fléien, déi kafen sech Mëtschen. An och elo déi mam Zuch. Geet wierklech net méi ouni Mëtschen. Mir wëllen eise Client eis Produkter ubidden an effektiv si mir gären do present, do wou d'Leit sech beweegen an wou d'Leit eppes kënnen op de Wee mathuelen. À la nuit tombée, la chenille se fait luciole. La voûte s'illumine et prend des couleurs comme un phare qui rappelle aux voyageurs où ils se trouvent et où ils vont. La gare de Belleval Université est prête à digérer les milliers de passagers qui y circulent tous les jours. Bei der Aweiung um Belval war den däitschen ZDF mat enger Equipe sur place. Mir goufen awer eppes Besseres beléiert, Si waren net do wéint der schéiner Lëtzebuerger Eisebunn oder wéint dem Genie vun engem Escher Architekt. Sogar das deutsche Fernsehen interessiert sich für den neuen Bahnhof, der heute hier eingeweiht wurde. Ja, eigentlich interessieren wir uns nicht so richtig für den Bahnhof. Ähm, aber wir möchten äh, gerne berichten über äh, den Großherzog Henri. Der ist ähm, der wird am 7. Oktober sein zehnjähriges Jubiläum haben und da es da keine Feier gibt, haben wir beschlossen, hier heute bei seinen Erscheinen zu drehen. Leider machen wir sehr selten Berichte über Luxemburg, weil es eben so ein kleines Land ist. Und ähm, jetzt ist doch mal wichtig so zu zeigen, dass es auch den Großherzog gibt, was der macht und so. Eist Aushängeschëld am Ausland ass also nach ëmmer de Prënz Hari. Et geet net duer, Guddes a Schéines ze man, et muss een och dofir suergen, datt d'Leit dat Neit a Schéint um Belval fannen. Wir sind angekommen und waren ein bisschen erstaunt, weil das alles hier ringsrum ist so eine Industrieruine. Es steht nicht mal im Navigationsgerät drin, die Adressen hier und wir haben Schwierigkeiten gehabt, es zu finden. An do, Madame Buergermeeschter, ass nach munches ze man.